a tots! Jo sóc Lluís i Max. Avui celebra 5 anys del personatge Spinell. En català vol dir Spinella. És un personatge de Steven Universe, de pel·lícula i sèrie. Steven Universe, la pel·lícula, i Steven Universe Futur. S'ha fet una cançó molt viral que es diu Altres Amics. I sí, si vol veure original, a baix en la descripció estarà ahí. Hem posat subtítols català que ens agrada molt. I ara, gaudeix aquest videoclip! That's right, I heard the story over and over again. Gee, it's swell to finally meet her other friend. Ostres, si posa pausa és repugnanta. Don't really like how it Na por. ends. Gee, it's swell to finally meet her other friend. What did she say about me? What did she say? Aquesta Spinella té cara de terror. Without me, what did you do? Did you play games without me? What did you play? Did you think all this time that I wouldn't find out about you? Oh, that's right, I heard the story over and over again. Gee, it's swell to finally meet her other friends. She's running circles around us. I'm rusty. Give me a break. It really is her. But she can't be serious. You know her, Pearl? Can you tell us who she is? Hasta enfadada. Who am I? Who am I? What are you even saying? I'm the loser of the game. You didn't know you were playing. Let's play another game. This time I get to win. Life on the line. Winner takes all. Ready or not, let's begin. Right, I heard the story over and over again. Gee, it's swell to finally beat her other friend. Right, I heard the story. Don't really like how it ends. Gee, it's swell to finally beat her other friend. Bèstia. Uau, ha sigut interessant l'animació de la cançó, la batalla i tot això. I sí, 5 anys. Ha sigut 5 aniversari que tenen això. Ara, l'actriu original de la veu es diu Sarah Stiller. És una actriu molt famosa que era molt popular. I parlant d'això, saps què s'assembla a aquest Spinell? Exacte! A Jenny Wageman XJ9 de La meva vida robot adolescenta. S'assembla molt a aquest personatge, però la fusió, brutal. El mem s'ha fet viral. I sí, guai. I vosaltres recordeu que heu de fer cosplay aquí a Barcelona, en Japan Weekend, Salon Còmic, Salon Manga i Salon Videojoc. O sigui, disfresseu del cosplay Spinell de Steven Universe i així podeu veure a fer-te una foto. O sigui, i no oblidi felicitar-hi a aquest personatge i a l'actriu també. Ha sigut molt interessant i m'ha agradat molt. En fi, subscriu-me i m'agrada comparteix aquest vídeo i si celebra altre aniversari de videoclip i altres més, ho farem més per a vosaltres que us agradarà moltíssim. Que us passi molt bé. Adeu!